chết về nhớ tên sông huy mi tinh say đã nhìn lên nhau son lâu tan huy mi chết về nhớ tên sông huy mi tinh say đã nhìn lên nhau son lâu tan huy mi cả bay muốn ta xin tên là tiên lân ta sẽ mình cửa nôn mi tâm sư lân ta mi cả bay muốn ta xin tên là tiên lân ta sẽ mình cửa nôn mi tâm sư lân ta yai me ta si te mi fo le ta ma ka wan si te koi ka ru te sta ke masta yai me ta si te mi fo le ta ma ka wan si te koi ka ru te sta ke masta mi ka oi te mi fo ti o sa na ta te ban ta on mi ka a noi wan si u lan ta mi ka oi te mi fo ti o sa na ta te ban ta on mi ka a noi wan si u lan ta yo pakri tine la yotelu sen ma tauli se sinyo leimattu on yo pakri tine la yotelu sen ma tauli se sinyo leimattu mikä pari mutta sitten nätti hyvältä se nykyään on ihan syvältä mikä pari mutta sitten nätti hyvältä se nykyään on ihan syvältä vastaava kun tapahtuu Kiinassa, kyllä sinun jo nähdään ongelma. Vastaava kun tapahtuu Kiinassa, kyllä sinun jo nähdään ongelma. Mikä pari vuotta sitten näytti hyvältä, se nykyään on ihan syvältä. Mikä pari vuotta sitten näytti hyvältä, se nykyään on ihan syvältä. Vastaava kun tapahtuu Unkarissa, kyllä sinun jo nähdään ongelma. Vastaava kun tapahtuu Unkarissa, kyllä sinun jo nähdään ongelma. Mikä pari vuotta sitten näytti hyvältä, se nykyään on ihan syvältä. Mikä pari vuotta sitten näytti hyvältä, se nykyään on ihan syvältä.